Stála. Stála sem gerði. Já, er þetta hún hérna Helga? Það er bændi. Er þetta blautbrjóstar hérna sem hann hérna í... Vaskar það lilla. Já, svona kom rættur. Keppendur á fótaskoðu sem eru í rauðum og gráum myndum. Þetta er langt myndur. Einhöndina á planinu. Þetta er tókvallið synga. Komast yfir og út allan bíl alveg.